Estamos en vivo, amigos míos, por acá. Te presento. Mira, estamos en una tormenta. Está bonito, papá. No. No. ¿Qué? ¡Ah! Mi nuevo corte. ¿Cómo ves? Mi nuevo corte, pero ¡ay! Aquí se ve una filtración. Zona cero. Así se vive aquí, en Barranquilla. Síganme más. Estamos, aquí se vive una de las impresiones aquí en Barranquilla. Los árboles flotan, miren eso. Así se vive aquí. Si quieren seguir más con nosotros, síganme.